إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. والحمد لله رب العالمين. Kitab Minhatul Akyas. Adakah yang belum dapat? بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين وجميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمين وجميع المسلمين والمسلمات، خصوصا لمؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد عثمان الإسحاقي رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الكريم وحبيبه العظيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita sehingga dapatlah kita menuntut ilmu pada malam hari ini. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan pada junjungan kita, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marilah kita berniat i'tikaf. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Alhamdulillah, kita berhadir pada malam hari ini menuntut ilmu ini termasuk mensyukuri akal. Nah, karena kita diberi oleh Allah Ta'ala akal. Lalu kita gunakan akal ini untuk apa? Memahamakan ilmu agama. Kalau binatang kan kada diberi akal, diberi nafsu aja. Bedanya kita lawan binatang, kita duduk di majelis ilmu, mendengarakan, memikirakan, paham kita. Tapi kalau ayam tuh nah, bawa ke majelis ilmu, nya kada paham. Mengisah pandir orang tuh nya kada baakal kan. Jadi kita duduk di majelis ilmu ini salah satunya mensyukuri nikmat akal. Janganlah akal kita ini kita rusak. Nah, merusaknya dengan apa? Kalau di zaman ini orang merusaknya dengan mabuk-mabukan, no, merusak akal. Nah, tapi akal itu hendak disyukuri dengan memahami akan ilmu agama. Sampai ke halaman 6. Lah, halaman 6. Baris keempat. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Diceritakan, dikisahakan bahwa ada seseorang yang datang kepada Sayyidi Abdul Aziz Ad-Diraini rahimahullahu ta'ala. Diceritakan bahwa ada seseorang yang datang kepada Sayyidi Abdul Aziz Ad-Diraini. Ini seorang ulama. Sidin Sayyid Abdul Aziz Ad-Diyira ini seorang ulama besar, ulama sufi. Rahimahullah ta'ala, semoga Allah ta'ala merahmatinya. Lalu berkata, seseorang tu berkata, ibaratnya bailang lah lawan tuan guru, lalu bakisah. Lalu berkata seseorang itu, ujarnya nih, aku ingkar, ingkar tu dalam kurung tidak suka, tidak setuju, ingkar tu tidak suka atau tidak setuju atau kada sependapat atau maingkari. Aku ingkar, dalam kurung tidak suka, atas si fulan, ya. Wallahu alam disebutkan kah ngaran si fulan tu di hadapan Sayyidi Abdul Aziz Ad-Diyira ni atau si fulan aja kah? Nah, si fulan, aku tidak suka ke atas si fulan itu. Nah, beliau, maksud beliau ni Sayyidi Abdul Aziz Ad-Diyirani nih. Beliau lalu bertanya, "Mengapa?" Artinya, kenapa jadi ikam kada ketuju? Berarti kan mun kada ketuju itu muar. Kenapa ikam kada suka, kada ketuju lawan si fulan itu? Jar sidin balik bertanya. Orang itu menjawab, ujarnya, karena ia, ia fulan itu, mengaku bahwa dirinya adalah wali kutub. Ujar nang si seseorang tadi, ulun kada katuju lawan sidin itu karena sidin mengaku diri sidin wali kutub. Padahal kan kita tahu sidin tu tidak alim-alim amat lah ibaratnya di kampung tu. Kada nang tokoh banar, kada jua, tapi sidin bapandir bahwa sidin tu wali kutub jar. Timbul ulun kada katuju lawan sidin tu, pina ngaku-ngaku kaya sombong itu jar. Nah, berarti orang ni membawa habar nang kada baik kepada Sayyidi Abdul Aziz Ad-Diyirani. Bagaimana respon sidin? Apa takwilan sidin merespon habar ngini? Nah, ini kan sidin ni ulama besar nih, Sayyidi Abdul Aziz ni, bagaimana cara bagusnya sidin berbaik sangka kepada orang nang dikisahkan tadi. Ya. Beliau berkata, si Sayyidi Abdul Aziz nih, beliau berkata, ujar sidin, mungkin yang ia maksud ia kutub untuk para murid-muridnya saja. Anggaplah kan maksud kutub tu pemimpin wali. Pemimpin. Kalau setahu kita kan wali kutub tu pemimpin wali lah, ibaratnya tu nang kepala ahunya wali lah. Nah, jadi sidin di sini mentakwilkan mungkin inya bapandir aku ini kutub, maksud sidin tu mungkin kutub bagi wali-wali sidin. Nah, mungkin pemimpin, bukan, pemimpin bagi murid-murid sidin maksudnya, bukan wali-wali sidin. Pemimpin bagi murid-murid sidin. Maksud kutub tu mungkin pemimpin. Jadi tidak ada yang perlu diingkari. Artinya kada perlu didustaakan pandiran sidin tuh. Artinya kita baik sangka aja lawan sidin. Nah, itu cara ulama bahari menyikapi habar-habar nang datang kepada sidin, daripada habar nang kurang bagus kah, pacangan urang tu buruk sangka, lalu sidin manyangka nang baik, lalu ditakwilakan sidin. Nah, kaya misalnya Paman Adul misalnya, ya Allah, sidin anu bapandir di Silan ni aku ja nang kutubnya jar. Misalnya tah. Lalu ada misalnya Ian membawa habar, Ian mendengar. Ian membawa habar, Ian, apa Paman Adul ini mengaku kutub? Nah, misalnya tah. Lalu Ian membawa habar ke ulun. Apa jar anu jar? Sidin tu mengaku kutub jar. Lalu ulun ini kaya apa cara? Oh, mungkin sidin mangutup tu maksudnya mangutup tu memakan. Kan kutup-kutupan ya misalnya. Jadi wajar anu aja, mungkin di Silan ni aku aja nang mangutup di sini. Mungkin sidin mangutup gumbili kah? Ya kalo? Bukan sidin mengaku aku ni wali kutub, kada. Jadi kan sangkaan tu bagus. Kan kada jadi masalah urang tu mangutup gumbili. Kan kutup-kutupan tu mamakan ulih. Mangutup napa ja, mamakan napa ja. Nah, mangutup jambu kah? Jadi kada jadi masalah. Artinya baik aja sangkaan kita tuh. Lain misalnya nang kada bisa nih, buruk sangka, "Buh, sidin ngitu pina bawani-wani mangaku kutub, siapa garang sidin?" Nah, itu kan buruk sangka. Buruk sangka dah. Nah, jadi ulama-ulama bahari itu bagus sangkaan. Jadi kita turuti ya dah. Kita turuti bila habar nang kada baik datang ke kita daripada saudari kita seiman seagama, kita takwilakan dengan takwilan nang baik. Ha? Kita takwilakan dengan takwilan nang baik, ada aja. Jadi kan kita tuh baik sangka wan orang tuh, baik sangka. Nah, supaya kada buruk sangka. Soalnya lah, buruk sangka di hati tuh, itu gibah jua hukumnya. Gibah tuh kan manguyai urang. Gibah tuh, gibah nang di muntung tuh nah. Si anu tuh anu, anu, anu ja. Itu asalnya timbul daripada buruk sangka. Buruk sangka tuh dikeluarakan liwat mulut, diucapakan jadi gibah. Padahal sebenarnya dalam hati itu sudah buruk sangka dah. Buruk sangka di hati, maksudnya gibah di hati, itu buruk sangka. Dikeluarkan di muntung, jadi gibah di muntung. Nah, jadi kita bila manyangka orang buruk dah, itu gibah sudah di hati kita, berdosa sudah. Apakah lagi diucapakan di muntung, dikeluarakan nang di hati di muntung. Kakawan mengucapakan, ganal lagi dosanya, nang hati itu sudah berdosa dah. Jadi caranya supaya kita jangan sampai ada menggibah di hati. Biar beucap di hati itu, apanya kaya ini, jangan ini, ini, ini. Nah, itu di hati itu menggibah dah, berdosa dah. Suuzon ngarannya, buruk sangka itu alias gibah di dalam hati. Nah, pun. Ini kan ada orang bilang laki bini kalau rumah. Laki kada naik. Lalu yang bininya naik, jadi orang ini bertanya, orang, "Tidak ada orang naik ke rumah ini, yang ada buruk atau buruk ya." Maksudnya yang laki tuh, itu anu, gibah kada buruk, jadi yang anu, pendapat apa? Jadinya kada naik yang laki itu ke rumah itu, rumahnya buruk atau buruk ya. Ya ulun salah kayak itu, kita sisi dia. Tergantung niat pang lah. Memang apa namanya, kalau niatnya nang maaibakan itu jadi gibah. Tapi kalau niatnya tuh karena menjawab pertanyaan orang, dia harus menjawab dengan alasan yang benar. Contohnya kayak tadi kan, "Ikam kenapa kada naik ke rumah itu?" "Anu, ulun takutan pina taburusuk rumah sidin jabuk." Itu alasan bujur pang itu. Niatnya, asal niatnya kada maaibakan rumahnya, kada apa-apa, kada jadi buruk sangka, kada jadi gibah lah. Oh, prasangka ampun rumah. Ampun rumah nini menyangka. Inya tuh kan naik, kalau ini ya rumah ini jabuk, taburusuk inya. Yang tamunya itu yang Itu kada apa-apa nih, itu kada menyangka buruk nih tuh. Mungkin inya kada mau naik. Itu kan termasuk sangka baik sebenarnya nih tuh. Artinya inya nih tuh kada naik nih bukan muar wan aku, kada. Mungkin inya berhati-hati kalau-kalau inya naik ini, kalau pina taburusuk kina kasian inya lawan aku, gara-gara batisnya bisa rumahku hancur. Jadi inya nih apa jar urang tuh manahaakan nih supaya itu malah baik sangka itu. Nang buruk sangka tuh kini, "Wah, ini sombongnya kan. Mentang-mentang sugih kada hakun masuk ke rumahku nih, mentang-mentang aku pakir." Ngitu buruk sangka dah. Buruk sangka amun diucapakan jadi gibah. Tapi kalau menyangka, oh mungkin inya ini kada hakun masuk nih, mungkin inya takutan kalau pina taburusuk, takutnya mahancur rumahku. Itu malah baik sangka itu. Anggapannya orang itu aman, Bang Lura, yang ada naik, Pak. Yang ada yang bilang itu kan ini yang ini naik. Yang ada, tapi orang tuh nyaman kan. Yang dibilang orang miskin itu kan. Kalau kayak itu tadi inya kada menyangka buruk, kada malah menyangka baik kayak itu. Nah, menyangka buruk tuh kayak ini contohnya lah. Ini misalnya kita berjalan, kita berjalan. Anggaplah kita nih orang tuha sudah. Sekalinya ada anak muda. Anggaplah kita kendaraan, kendaraan. Berjalannya kendaraan. Sekalinya ada anak muda, anak muda ini kendaraannya mungkin taharat. Wah, ya. Manu, menyelip nih. Seharusnya kan tata keramanya tuh kayak ini pang, permisi pang lah. Permisi paman lah, ulun bedahulu. Ternyata kita lihati orang ini kada permisi pemuda ini. Lalu kita, boh, kakanakan ini wahini kada baadab lalu dalam hati. Itu kita buruk sangka. Seharusnya kita baik sangka, mungkin inya bacapat nih, mungkin handak bakamih ke rumah, handak bahira. Kaya itu kita baik sangka. Jangan kita buruk sangka, apalagi baucap kawan. Bah, wahini jar, tu anak nang tu dia kada baadab lalu jar lawan orang tuha, malingus di hadapan orang tuha. Itu kita nang buruk sangka. Kita nang menggibahinya. Amun di hati tadi kan gibah di hati, buruk sangka, amun sudah di muntung, ya tadi takaluar jadi gibah jua. Seharusnya kita baik sangka, oh mungkin inya bacapat nih, ini mungkin diteleponi mamanya, lakasi nang capat bulik, mama anu nah, handak menyuruh napa nah, misalnya. Mungkin kita kaya itu baprasangka baik. Oh, mungkin inya handak bahira kah, bacapat. Nah, kaya kita nih, misalnya sembahyang nih, sembahyang bajamaah, biasanya bawirid, ada kawan kita imbah tuntung sembahyang, kamana kah inya? Kita jangan buruk sangka. Wah, nang ini jar, maka tahu aja pada wirid tu bagus. Oh, buliknya langsung. Nah, gitu kita buruk sangka lah. Cakanya pang baik sangka, mungkin inya ni baisi anak halus di rumah. Bininya handak sumbayang jua. Bininya kada kawa sumbayang mun anaknya kada manjagaakan. Jadi inya tapaksa bulik bagantian manjaga anak. Baiknya sangka kaya itu. Bapahala kita. Kalau ada peluang baik sangka, baik sangka kita. Nah, contohnya misalnya kita nih tetamu kawan kita, bahkan sakampung, bahkan patuh. Tiba-tiba inya, kita nih sudah senyum, inya nih marangut, kada mengucapkan salam ha pulang. Nah, biasanya mengucapkan salam, lalu kita nih, bah, ini sombongnya, nah, marangut, kita buruk sangka lawan inya. Nah, kita nang buruk sangka lawan inya, cakanya pang, mungkin inya pikirannya galau. Jadi kada pinandu lagi lawan kawannya nih. Mungkin inya nih bamasalah kah lawan bininya nih. Jadi kada tahu lagi, dikiau kada menyinggahi lagi jar urang tuh. Nah, kaitu baik sangkanya. Jangan dipadahkan sombong. Sama jua tuh kita lawan kawan. Me-WA lawan kawan lo. Biasanya dibalasinya aja, pas sehari itu napa kah kada dibalasinya, bah, ngini bisa sehari lawan aku nih. Nah, itu buruk sangka sudah. Napa kada membalasi ngini? Heeh. Sehari sakunya lawan aku nih. Nah, itu kita nang buruk sangka. Cakanya pang baik sangka, oh mungkin inya nih sibuk maunjun kah, kada tabalasi lagi WA sorang, sibuk guring kah. Baiknya kaitu manyangka. Jangan manyangka yang kada baik. Nah, atau misalnya anggaplah kita nih bisi keluarga, keluarga kita nih rancak bailang ke wadah kita kan, anggaplah sabulan sakali bailang ke wadah kita, sabulan sakali bailang. Pas kada bailang lagi. Wah, ngini jar makin kita mantang-mantang sugih, ngini kada tahu-tahu lagi wan dangsanak. Buruk sangka kita. Mantang-mantang sugih kada lagi mailangi dangsanak, mailangi kaka. Buruk sangka kita. Jakanya pang mungkin inya sibuk bebisnis. Mungkin inya kadada waktu, mungkin inya handak ai bailang, cuman kadada waktu. Jakanya pang baik sangka kaya itu. Nah, itu lah. Nah. Atau misalnya kaya ini. Orang ini misalnya niat tuh dasar memuji kita. Mungkin kita punya kelebihan apakah? Anggaplah misalnya nih, kita nih kada pang bungas banar, kada pang bungas banar muha kita nih. Cuman ya kawa aja tah dibawa ka tangah banyak urang kan. Lalu inya nih memang dasar memandang kita nih bungas misalnya ya kalo. Lalu inya mamuji, kan kada tasalahnya, "Uma bungasnya ikam," jar. Lalu kita nih salah sangka, "Ikam nih menghina kah?" Nah, bisa kaya itu kalo. Bisa kalo kita, "Ikam nih mau lulut aku kah?" Berarti kita buruk sangka. Inya tuh jar menyambati aku bungas jar. Nah, pinanya menghina, merendahkan aku jar. Oh, karena seorang ini merasa kada bungas, pang dipadahkan bungas, tasinggung ai. Berarti kita tuh nang buruk sangka. Nah, buruk sangka. Dan buruk sangka karena salah sangka. Padahal mungkin inya tadi dasar memuji, maanggap kita ni bungas. Nah, bisa jua kaya itu pian. Nah, Cakanya pang baik sangka, mungkin palihatnya dasar surang ni bungas, jadi dipujinya jadi bujur aja. Nah, jangan ja kaya itu. Nah, atau misalnya kaya ini. Misalnya kawan kita ni badua, badua bapandiran, babisik. Baduaan babisik. Nah, sebenarnya kada bagus pang kaya ini dalam agama tuh, kan batiga, batiga. Sakalinya ada badua ni bapandiran babisik, itu kada boleh, haram. Nah, sebenarnya kada boleh. Soalnya kalau pina ngini rasa terkucilkan. Nah, lain misalnya baampat, kada apa-apa badua tu babisik, ni kisah batiga. Batiga, lalu badua ni bapandir akrab babisik. Nang saikung ni kasian. Nah, itu kada boleh pang dalam agama. Seandainya itu terjadi kepada kita, kita ni batiga, kawan kita misalnya babisik badua, kita misalnya kada dipandirinya, kita jangan buruk sangka lah. Bisa mandirakan aku saurang ini kan badua babisikan. Nah, kita buruk sangka. Ha, kita buruk sangka ngarannya. Mun ini ja kada bakisah-kisah wan aku, baduaan haja, ini bisa mengisahkan apa ya. Nah, mengisahkan aku saku jar. Nah, itu kita nang buruk sangka. Seharusnya kita baik sangka aja. Mungkin kawannya nih, kawanku nang saikung ni mungkin curhat masalah rahasia aibnya, apakah kayaknya nih. Nah, jadi aku nih kada perlu tahu, kada apa-apa jua inya baduaan gitu. Biar aku kada tahu, seharusnya kaya itu. Nah, itu gitu kan. Itu rancak terjadi kepada kita di masyarakat nih nang ulun kisahkan tadi itu. Jadi cara kita menyikapinya menurut ilmu agama ya kaya itu. Baik sangka aja kita. Nah, baik sangka aja kita. Contohnya kaya ini misalnya ya Allah. Kita misalnya handak minta tolong wan urang. Urang ini biasanya menolong tarus, pak kita minta tolong wan urang tuh. Inya kada menolongi. Oh, ini sombongnya aja, mantang-mantang harat tuh ya, mantang-mantang bapangkat kada menolongi jar. Kita buruk sangka ngarannya. Cakanya baik sangka, mungkin inya sibuk, mungkin inya banyak urusan, bahkan urusannya lebih banyak daripada aku. Jadi aku nih anu aja, maklum aja. Nah, kaya itu pang cakanya baik sangka. Atau kaya ini misalnya. Misalnya kaya ini. Kita mungkin ini terjadi di kampung, di daerah-daerah kampung kita terjadi kalau kaya ini nang kisah urang minta sumbangan. Nah, minta sumbangan gasan maulid. Acara maulid, acara Islam itu kan sunat aja kalau bersedekah. Artinya membari, kada, kada tasarah. Pas urang bapintaan ke rumah kita, kita ada duit kita bari. Ya kalo, kita bari. Sakalinya bakatuk pulang bapintaan di higa rumah kita. Sakalinya anu liwati aja lah jar. Jar ampun rumah tu liwati aja lah. Padahal ini urangnya urang sugih. Urang sugih. Jangan kita baprasangka buruk. Mah sugihnya mamalar. Nah, buruk sangka kita. Buruk sangka. Padahal dalam kitab Ta'lim Muta'lim disebutkan, urang pamalar tu urang kada mengeluarkan jakat wajib. Artinya bila urang tu sugih, inya mengeluarkan jakat wajib, walaupun kada mengeluarkan jakat sunat, kada bulih dipadahkan pamalar urang tu. Urang pamalar tu urang kada bajakat wajib. Itu urang pamalar. Amun urang sugih, masih inya bajakat wajib, walaupun kada basadakah sunat, itu kada pamalar belum. Jangan dipadahkan pamalar, inya tadi kan kada menyumbang tu kan, kada papa, kada badosa, karena itu sunat aja menyumbang gasan maulid tuh. Amun kita memadahkan pamalar, kita tasalah, kita buruk sangka. Sedangkan Allah Ta'ala kada memadahkan inya pamalar. Urang pamalar tu kada mengeluarkan nang wajib. Amun sudah mengeluarkan nang wajib, walaupun kada menggawi nang sunat, inya kada pamalar. Pamalarnya ini ja sugih banar ya, urang bapintaan 10.000 ja kada membari ja. Nah, gitu buruk sangka ngarannya. Cakanya pang baik sangka. Makanya bagus beilmu jua pang lah, beilmu. Napa tadi? Oh, aku belajar pang sudah di majelis, ujar tuan guru, bila urang tuh asal mengeluarkan nang wajib haja, walaupun kada melakukan jakat sunat, inya tuh kada pamalar. Kada menyabati pamalar, lawan mungkin inya ni banyak tanggungannya. Anaknya ja mungkin banyak 10 misalnya, atau misalnya inya menyumbang untuk panti asuhan setiap bulan, mungkin duitnya taka situ. Makanya pang baik sangka nang kaya itu. Nah, baiknya sangka kaya itu. Nah, banyak kaya lagi contoh-contohnya lah. Itu buruk sangka tuh haram. Kemudian terus lagi lah. Nah, diceritakan lagi bahwa ada seseorang yang datang kepada Sayyidi Abdul Aziz Ad-Diraini rahimahullah ta'ala. Ini tuh tadi jua orangnya, nang ulamanya. Sayyidi Abdul Aziz Ad-Diraini. Tahu lah nang datangnya ngitu-ngitu jua kah atau balain pulang lah orangnya, kada tahu lah. Nah, datang. Lalu berkata, nya kan tuan guru nih, pian lah rancak didatangi urang. Nah, tamu-tamu macam-macam ai, ada nang minta banyu, ada minta doakan, ada betakun masalah, ada membawa habar kada baik, ada macam-macam ai. Ada bakisah anak ulun macal atau bini ulun ngini selingkuh, ya macam-macam. Jangankan tuan guru, ulun kaum aja misalnya kalau banyak mengadu misalnya nang bini ulun ini-ini, laki ulun ini-ini, misalnya bini ulun baselingkuh, anu, ulun nah, coba pikirakan jar, disuruhnya bapikir, ulunnya banyak pikiran, arau tuh, coba pikirakan anu aja. Nah, ulun dia banyak bisi pikiran. Nah, sabar ai ulun ya kalau nih, yang sudah takdir sudah. Takdir anu nih. Bepisahan nih. Awai sudah. Nah. Ada nang kadang-kadang lah bininya tuh menelpon ulun. Bininya menelpon ulun, bakisah-kisah lakinya nih kaya apa. Lakinya nelpon ulun jua. Lagi bini. Sama-sama memburukakan timbul. Bila mencet kada ulun balasi bininya, lakinya nelpon kada ulun angkat. Timbul ulun tahu aib bininya, timbul ulun tahu aib lakinya. Iya, maaf. Nah. Sungguh, lalu berkata si seseorang tadi lah, sungguh aku tidak bisa meyakini si Pulan itu seseorang wali, seorang wali, karena ia telah kafir. Nah, berarti orang ini buruk sangka nih, sudah. Ulun kada percaya si tuan guru tu wali ya. Bahkan ulun memadahkan sudah sidin tu kafir. Nah, beliau bertanya, Sayyidi Abdul Aziz itu bertanya, menurutmu apa yang membuat ia kafir? Pian nih memadahkan sidin kafir, napa gara alasannya? Nah, orang itu menjawab, karena aku mendengar ia berkata, ulun mendengar sidin bapandir kaini jar. Napa pandirnya? Sesungguhnya memperbanyak zikir, dalam kurung, mengingat, garis miring, menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hijab. Hijab itu artinya terdinding. Terdinding. Ijanya bila katuju memperbanyak mengingat Nabi itu, hijab terdinding, terdinding. Nah, makanya ulun memadahkan sidin tu kafir, bapandir kaya itu. Terhijab bila katuju basalawat, katuju menyebut Nabi Muhammad itu terhijab, hijab tu terdinding. Nah, kaya apa caranya nang Sayyidi Abdul Aziz ini mentakwilkan dengan takwilan yang baik supaya baik sangka? Nah, beliau berkata, itu perkataan yang benar, jar sidin. Nah, malah sidin bujurakan perkataan seseorang nang berkata nang memperbanyak zikir, mengingat Nabi itu hijab. Bukan sidin mendustaakan. Nah, itu perkataan yang benar, jar sidin. Karena memperbanyak zikir, maksudnya menyebut kepada Nabi, halaman 7, sallallahu alaihi wasallam itu hijab dari setan. Nah, bujur aja, artinya terdinding dari setan. Nah, itu caranya mentakwilakan. Bukan terhijab daripada Allah, bukan. Tapi terhijab dari setan. Artinya bila orang toh katuju membaca salawat kepada Nabi, itu terdinding daripada gangguan setan. Bujur aja kalau tah. Pandir sidin, ikam nang tasalah memaham, jar sidin. Nah, dan hijab dari neraka, ya kalo? Orang tu memperbanyak menyebut Nabi. Anggaplah katuju bemaulitan kah, katuju menyair memuji Nabi atau bersalawat kepada Nabi kan, mengucapkan salam kepada Nabi nih, menyebut Nabi lah tah. Itu hijab dari neraka, bujur aja tah. Nah, jadi Bagus ini mentakwilakan, bukan hijab daripada surga, bukan hijab, hijab itu terdinding. Bukan terdinding daripada Allah, bukan terdinding daripada Rasulullah, bukan terdinding daripada surga, tapi terdinding daripada api neraka. Artinya, orang yang menyebut Nabi, mengingat Nabi akan terhijab dari syaitan dan terhijab daripada api neraka. Nah, itu bagusnya tah, anu, apa? Mentakwilakan. Jadi kira-kira orang datang tadi hanyar sadar, "Ui, kaya itu kah Tuan Guru? Terima kasih ai pian maanuakan sehingga ulun baik sangka." Coba nang didatangi ni lain Tuan Guru pian lah. "Wih, kaya itu kayaknya bapak ni, bah, kafir am itu," jar. Harau diiyakannya. Nah, orang nang kada beilmu dipintai pendapat, iya tah salah, menyesatkan. Tapi kalau orang beilmu dipintai pendapat, itu akan membimbing, menjalurakan ke jalur nang baik sangka. Kan? Bagus kalau takawan orang soleh, bagus kalau sekedudukan dengan wali. Makanya itu lebih baik kita sekedudukan dengan orang-orang soleh daripada orang-orang nang jahat. Lamun di akhir zaman inilah kita kadada lagi beisi kawan nang bisa membawa kita kepada Allah, baik sarangan aja di rumah, baca Quran, baca salawat aja, kitab Quran, kitab salawat aja sudah. Karena di akhir zaman tuh sebaik-baik kakawan ya kitab. Kitab nang kaya kitab kaya ini kan, baca kitab ini mun bisa, mun kada bisa ini baca Quran, baca Yasin aja dah. Nah, kan kaya kitab ini nah, ini kan kita pahami membawa kepada kebaikan, ya kan, tidak pang menyuruh untuk berbuat kemungkaran. Amun di akhir zaman tuh kita bakawan tuh pacangan tuh sambati urang jua. Bakawan tagawi maksiat gara-gara bakawan, baik bagana di rumah aja sudah. Kitab kawannya. Bayangkan kitab tuh Dalail kah, Burdah kah, Yasin kah, Al-Quran kah lagi. Nah, itu caranya. Jadi kan kita dapat ilmu nih. Jadi bila orang membawa habar-habar nang kurang bagus, kita saring dulu, kita teliti dulu, atau kita takwilkan dengan takwilan yang baik. Nah, sehingga kita baik sangka, orang nang membawa habar nih akhirnya baik sangka jua. Oh, kaya itu kah sebujurnya? Nah, kaya itu. Wallahu a'lam bishawab. Halaman 58. Halaman 58. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, hadis ke-25. Kan kada karasaan nih, 25 kali sudah. Ya Allah, kita 25 pertemuan nih, ya Allah. Hadis ke-25, judulnya Sepatah Kata yang Mencemar Lautan. Sepatah kata yang mencemar lautan. Artinya nih, kita tuh bepandir sedikit aja. Bepandir itu sedikit aja, cuman nang kita pandir nih kada baik. Tamasuk tadi gibah tadi. Gibah gara-gara buruk sangka tadi hati, lalu dikeluarkan jadi gibah. Kita menyambati seseorang keburukannya misalnya lah. Bepandir tuh sedikit aja nang dipandir tuh. Cuman seandainya pandir kita nang kada baik tuh dicampur dengan air laut, niscaya air laut nang banyak tuh menjadi membusuk. Saking baunya nang kita ucapkan itu. Nah, seandainya dicampur dengan air lautan, air lautan tuh kada lagi tawar, kada lagi hambar, busuk. Nah, itu. Hadisnya an Aisyah radhiyallahu anha qalat, qultu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar adalah, Sayyidina Abu Bakar, sidin kemana-mana pian membawa batu. Batu dibuat sidin muntung, batunya ganal. Kaya ganggam kan, anu, sebut muntung. Amun kita lah melihat gitu, amun orang kada beilmu tuh buruk sangka, orang gila aja. Batu dikulum, urang nang pintul dikulum. Nah, buruk sangka sudah. Coba kalau orang baik sangka tuh, oh, mungkin sidin menjaga mulut supaya kada bapandir nang kada baik. Memang kaya itu sebenarnya. Sidin Abu Bakar tuh sidin, kenapa pian membawa batu kemana-mana, dibuat dalam muntung bakuluman gitu. Jar sidin, karena aku nih takutan kalau lidahku nih tapandir kada baik. Makanya bila aku ada bapandir, ingat aku nih, mulutku nih ada mengulum batu. Jadi ingat aku, Jadi aku nih handak bapandir itu batata. Coba urang nang kada batata tuh pandir mencerucus, nyambati urang kenapa kah? Nah, muntung nih nyaman banar bapandirnya tuh. Tapi kalau sudah diandak di batu ngalih ai bapandir. Waktu itu ingat aku jar sidin. Nah, itu sidin Abu Bakar. Coba akan lah, amalakan kena ini nah. Kamana-mana pian bawa batu bakulumun tuh. Pasti ada nang manyambat tuh. Pasti ada nang buruk sangka. Urang kada paham. Inya buruk sangka tuh karena kada beilmu. Nah. Nang kaya kita misalnya, anggaplah misalnya diberi Tuhan misalnya penyakit napa, ilat kah, bangkak, sariawan kah, itu kan baik sangka lawan Tuhan. Jadi baik sangka tuh bukan kepada makhluk lah, kepada Tuhan nih jua. Oh, mungkin Tuhan nih maulah ulun sariawan nih, mungkin supaya ulun ini jangan tapi banyak bapandir, terutama jangan tapi banyak bapandir menyambati urang. Bagus aja pang sariawan nih, ngalih, sakit bapandir. Nah, apalagi ilat bangkak, kada kawa bapandir. Bagus di situ dulu. Kita kada menyambati urang. Nah, baik sangka lawan Tuhan dah. Jadi Tuhan tuh sayang lawan aku. Dengan sebab itu terjagalah lidahku. Qultu lin Nabi, qalat, qultu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hasbuka min Safiyata kadza wa kadza. Qala ba'dur ruwati ta'ni qasiratan. Faqala, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Qalat, wa hakaitu lahu insanan, faqala, ma uhibbu anni hakaitu insanan wa inna li kadza wa kadza. Rawahu Tirmidzi wa qala, tu hadisun lah. Hadisun, sin sabuting anu labihan, itu hadisasun leh. Hadisun hasanun sahihun. Artinya, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Siti Aisyah bapandir kepada Nabi, cukuplah bagimu Safiyah itu begini-begini. Ini Safiyah ini madunya, madunya Aisyah. Istri Nabi jua. Biasalah madu sama madu ini kan bersaing. Kadang-kadang persaingan itu dibarengi dengan bahihirian, biasalah itu kan, di antara madu basambatan. Nah, ini kisahnya nih, Siti Aisyah menyambati di hadapan Nabi. Nah, ini bukan kita mengoyai keburukan Siti Aisyah lah. Siti Aisyah sorang nang meriwayatkan. Siti sorang berkisah supaya jadi pelajaran kena bagi umat Nabi Muhammad, artinya jangan dituruti ini. Nah, Siti Aisyah ini meriwayatkannya. Nah, aku pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cukuplah bagimu Safiyah itu begini-begini. Napa maksudnya? Berkata setengah daripada perawi hadis, yang dimaksudkan oleh Aisyah bahwa Safiyah itu orangnya pendek atau rendah. Di segi fisik tarandah awak pada Siti Aisyah. Siti Safiyah dah. Nah, jadi Siti Aisyah ini mantang-mantang bagus. Memang Siti anunya, Siti Aisyah ini mungkin merasa bagus. Memang dasar cantik pang kisahnya Siti Aisyah ini. Bagus tubuh sidin. Langsingnya tuh langsing, bukan langsing kurus, langsing bagus pang. Nah, jadi Siti Sofiyah ini mungkin bungas, Siti Sofiyah ini orang bungas, cuman tarandah sedikit lah pada Siti Aisyah. Lalu di situ Siti Aisyah menyambati di hadapan Nabi. Nah, Siti Sofiyah tuh anu perempuan Yahudi asalnya, perempuan Yahudi. Masuk Islam, ditawari Nabi masuk. Asalnya jadi tawanan perang. Kaum muslimin berperang dengan orang Yahudi. Jadi perempuan-perempuan Yahudi itu tertawan. Bahkan Sofiyah itu termasuk yang anak kepala suku lah, ibaratnya tuh anak kepala ahuinya lah, anu lah, putri orang terkemuka, orang terpandang lah di antara orang Yahudi itu. Lalu ditawari Nabi, handak masuk Islam. Ya, masuk Islam, Sofiyah. Lalu dikawini Nabi, jadi istri Nabi, Siti Sofiyah. Sofiyah binti Huyai nama sidin. Nah, pendek atau rendah. Nah, bahasa kitanya kayak ini. Bahasa kita nih kayaknya namun dibahasakan tuh Rasulullah. Bujur aja pang Safiah tuh bungas, tapi randah pada ulun. Nah, itu kan ibaratnya tah kayak itu. Safiah tuh randah awaknya aja. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai Aisyah," maksudnya, "engkau telah menuturkan satu kalimat yang jikalau dicampur dengan air lautan, niscaya kalimat itu akan membusukkannya." Artinya membuat semua air laut itu menjadi membusuk baunya. Saking kejinya, saking kada bagusnya perkataan itu, saking kotornya baunya dalam agama. Soalnya kan kita tuh bila menyambati saudara kita Islam itu sama kita tuh memakan bangkai saudara kita. Ibaratnya memakan daging manusia. Muntung kita berarti bernajis lah. Nah, haram lah. Nah, dan berkata pula Aisyah radhiyallahu anha, halaman 59. Pernah aku ceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hal seseorang, lalu beliau berkata, artinya menyambati tentang keburukannya nih. Lalu beliau bersabda, "Aku tidak mau menceritakan hal seseorang walaupun aku diberikan kepadaku begini-begini." Artinya, walaupun aku diupah Aisyah ai, ibaratnya semiliar nih, disuruh aku mau ya, aku dapat saking anunya nih. Dan ketika itu pun Rasulullah itu sarik kepada Aisyah. Tapi nya kada setuju. "Wahai Aisyah, ini kamu ngapa bapandir kayak ini, kada boleh, haram." Itu contoh tanda laki nang sayang lawan bini lah. Laki sayang lawan bini tu kada hakun bini tu masuk neraka. Makanya ditagur, "Kada boleh ini ya, betobat." Mungkin si Siti Aisyah mungkin betobat ai imbah tu. Betobatnya tu mungkin datang kepada Safiah, "Ulun minta halal, minta maaf karena menyambati pian ini di hadapan Nabi gini-gini." Dimaapan, sudah ai, selesai, diterima tobatnya kan. Nah, lain misalnya kayak ini lah, cucuk nih dulu laki bini di kelambu misalnya sebelum guring, tahulah abahnya ya, apa ya, tuh tetangga kita ini, iya benar ya, nah tuh mah iya, tuh cucuk dulu laki bini tuh, tuh kada sayang lawan bini tah, maihi akan iih ya, tuh kada sayang lawan bini. Artinya inya membiarakan bininya bepandir kotor, membiarakan bininya pacangan masuk neraka. Seharusnya amun sayang lawan bini tu jangan menyai bapandir gitu. Tu saudara kita seiman seagama kada boleh, walaupun sebujurnya inya menggawi nang aib, kada boleh jua dipandir. Nah, seharusnya kayak itu kita menagur. Bini pun lawan laki, bila laki bapandir nang kada bagus tentang orang Islam, jangan abahnya ai. Nah, itu. Jangan bapandir kayak itu. Jangan, iih, ya bujur banar aja. Nah, itu maiyakan ngarannya. Mendukung ngarannya, sama berdosa kedua-duanya. Nah, kita ini sudah tahu nih ilmunya nih. Mungkin bini kita di rumah belum tahu ilmunya. Oh, terjadi kena bini kita bapandir tentang keburukan tetangga. Padahal kada boleh, pintar ai sayang, kada boleh. Nah, itu gibah, itu haram. Itu Siti Aisyah pernah memandirakan madunya di depan Rasulullah, Rasulullah sarik. Rasulullah menagur. Nah, itu. Ulun menagur ini karena ulun sayang lawan pian, ulun sayang supaya pian ini jangan masuk neraka. Nah, kayak itu. Jangan maiyakan. Nah, hadis riwayat Imam Tirmizi. Keterangan. Siti Sofiyah yang disebutkan dalam hadis di atas adalah salah seorang dari istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu madu dari Aisyah. Bemadu nih, biarlah cepat nang behiridan kita bemadu nih. Besaingnya supaya meraih cinta laki nih. Bila manang tuh rasa puas, ya lah, itu. Apabila Aisyah mengeluarkan ungkapan yang memberi isyarat penghinaan kepada Siti Sofiyah, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan segera menegurnya. Nah, ini contoh laki nang sayang lawan bini menegur dan membayangkan betapa besar bencana yang terhasil dari ungkapan kalimat penghinaan yang diperkatakan. Nah, artinya ikam ni Aisyah ai, bila pandir ikam dicampur dengan air laut, busuk air laut, artinya kan luar biasa kalimat nitu, walaupun sedikit tapi apa, kesannya besar, ya Allah, membahayakan. Nah, begitu besar dosa yang dibawa oleh lidah seseorang yang tidak bertulang ini. Hanya dengan satu kalimat yang mudah sekali diucapkan. Tiba-tiba kalimat tersebut telah mampu mencemar lautan luas yang tidak bertepi. Terkadang kita terlalu senang menghitung dan menyebut keaiban orang lain, senang mengumpat dan mudah menghina orang karena kita terlupa dengan dosa besar yang dibawa oleh lidah. Terutama orang kada beilmu adalah orang itu kada beilmu, inya kada tahu besarnya dosa gibah tuh. Tapi mun kita tahu tah, ganal banar dosa menggibah nitu, bah kita kada wani menyambat aib urang, lawan jua kita mikirakan sorang gin banyak bisi aib. Sibuk dengan aib kita tuh, kita kadada lagi waktu mengurusi aib urang. Nah, sibukkan mengurusi diri kita, aib kita, insya Allah kita kada lagi sibuk mengurusi aib urang. Nah, tetapi apabila kita mau berpikir, merenung sejenak kepada bencana yang diakibatkan oleh lidah, barulah lidah kita rasa tersentak daripada menuturkan perkataan yang keji dan terkutuk itu. Ibaratnya tersentak tuh kaya urang tuh makan tuh, tok ja kasangkalan, kada kawa lagi menaguk. Nah, ibaratnya kaya itu. Amun kita tahu tuh bahayanya. Nah, bahaya menggibah nitu. Nah, jadi apa namanya, disebutkan dalam riwayat, pernah Nabi waktu Isra Mi'raj tuh lah. Waktu Isra Mi'raj, Nabi ini melalui sekelompok manusia. Yang manusia ini beisi kuku panjang-panjang, tajam-tajam, yang terbuat daripada tembaga. Terbuat daripada tembaga ya. Sekalinya dilihat oleh Nabi, dicakar-cakarnya dengan kukunya, mencakar-cakar muhanya, muha mereka sendiri sampai ke dada, dada berdarah-darah. Lalu ujar Nabi, aku tanya kepada Jibril, "Wahai Jibril, siapa mereka?" Ujar Jibril, "Itu adalah perumpamaan orang-orang yang waktu di dunia, dia memakan daging manusia, yang menggibah saudaranya seiman seagama. Lalu kena di akhirat inya kaya itu, mencakar-cakar sorang." Kan aneh tuh, menyakiti diri sendiri. Nah, itu salah satu siksa bagi orang nang menggibah tapi kada bertaubat. Dosa, karena dosanya besar. Nah, jadi ujar Nabi, ujar Nabi lah, mana nih hadisnya nih? Takutilah menyambati, menggibah saudara seiman seagama. Soalnya menggibah itu lebih ganal dosanya daripada melakukan perzinahan. Mun urang tuh lah bezinah, misalnya katahuan di kampung itu aib lah, aib sakampungan. Ih, sakalinya ada lagi nang lebih ganal daripada bezinah nitu, menyambati saudaranya seiman seagama, menyambati aibnya lah, menyambati kebaikan nggak apa-apa, menyambati aib tuh lebih dahsyat daripada perzinahan. Karena ujar Nabi, amun seseorang tuh melakukan perzinahan, misalnya kalau di suatu malam misalnya berzinah dengan pacarnya misalnya, sakalinya paginya bertobat, paginya bertobat menyesal, pagi itu diampuni Tuhan langsung dosanya, dihapus Tuhan dosanya, malaikat kada ingat lagi, dilupakan Allah Ta'ala, malaikat mencatat dosanya dilupakan Tuhan. Kalau inya bujur-bujur bertobat, subuhnya bertobat inya, malam tadi menculup misalnya, ya Allah, nah, lawan anak urang misalnya bertobat, diterima Tuhan tobatnya. Tapi kalau orang nang menyambati, menggibah itu, mengupat itu, biar inya samalaman nah minta ampun wan Tuhan, beristighfar 1000 kali lah, semiliar kali kah, nah, menangis-nangis, bahkan menangis darah, minta ampun, kada Tuhan ampuni, kada Tuhan terima taubatnya, kecuali inya minta maaf dulu kepada orang nang digibahnya tuh. Kan dosa lawan makhluk nih harus minta halal, minta maaf lawan makhluk. Nah, sedangkan kita nih kadang-kadang gengsi minta maaf lawan orang tuh. Supan minta maaf lawan orang, bah, supan minta maaf inya aja. Apalagi aku tuha, inya anum. Nah, amun supan, amun gengsi minta maaf, jangan menyambati orang. Tapi mun orang dasar handak bertobat, ya datanginya, minta maaf, ulun menyambati pian ini, ini, rilaakan ulun. Ih, kurilaakan ikam, jar. Hanya Tuhan mengampuni dosa. Makanya kan lebih besar dosanya daripada melakukan perzinahan. Jadi cukup kaya ini aja. Oh, ulun pernah menyambati pian ini, ulun minta maaf, minta halal. Kaitu gin, kada usah gin nang secara mendetail. Ulun menyambati pian anu pangantukan, menyambati pian anu gancang makan di saruan, kada usah nitu. Karena secara mendetail cukup secara global gitu, secara anu aja. Kada usah nang rincian-rincian itu. Lah, tapi kita datang ini kita pikirakan jua urang ini pacangan manimpas kah kada kah? Amun pacangan manimpas kada usah. Urang ini saya jaga mun kita bapandir minta apa ikam pernah nyambati aku kah apa? Wah, timpas mati kita. Jadi kita perhitungkan jua urang ini pinanya memaafkan aja deh. Iya, minta maaf kita lawan urang itu. Biar kada usah disambat nang secara rinci napa-napa itu. Nah, kemudian lah jua amun kita tuh lah duduk-duduk berjamaah tuh ada misalnya kawan kita menyambati nih, menyambati kawan siapa orang Islam, kita tuh wajib pang sebenarnya managur tuh wajib. Nah, itu berat itu sebenarnya, apalagi nang menggibah nih katuju mentraktir kita, purun lah managur. Kawan, kada boleh kawan yang menyambati saudara kita. Bapandir nang lain aja, purun lah kita. Nah, artinya tuh kita membela kehormatan orang Islam. Amun kita tuh lah kada membela kehormatan orang Islam, kita di akhirat kada dibela Tuhan. Nah, kita di akhirat kada dibela Tuhan. Nah, amun kita kada sanggup managur kaya itu, bajauh kita, jangan bagana di situ. Walaupun kita kada umpat menggibah, mandangarakannya tuh nah, itu berdosa sudah. Mandangarakan barang itu tanda setuju. As-sukut min alamati ridha. Diam itu tandanya setuju. Orang berjamaah menyambati orang, kita bagana situ baranai aja. Walaupun baranai sambil begijim, tapi mendengar itu tandanya setuju. Wah, apalagi gini, eh leh, ih bujur banar ikam. Atau misalnya kada be eh aja. Maunggutakan, ya tandanya setuju. Ah, itu besarikat jua dalam dosa. Jadi mun kita kada kawa menagur, jauh kita dari majelis itu. Nang bagusnya tuh menagur pang. Tangan-tangan ngamungkaran jua dah nyambati itu. Nah, jadi menggibah nitu lah, pokoknya bila kita tuh mamandirakan kekurangan orang, nah seandainya tuh inya tuh mendengar, inya sarik tuh gibah ngarannya. Nah, seandainya sarik tuh. Nih menurut nang kebiasaannya ada jua pang lah wali-wali itu bila digibahnya kada sarik, tapi itu berdosa ai jua. Nih menurut nang kebiasaan orang awam, bila disambati nang kada baikan keburukannya tuh inya sarik, inya kada nyaman hatinya, itu ngarannya gibah. Nah, gibah nitu pulang lah di segi badannya, misalnya kita menyambati, inya awaknya tuh hirang ya. Nah, itu nyambati ya tak. Memang bujur awak tuh urang tuh hirang, hirang latat bujur. Amun kada bujur tuh fitnah ngarannya. Tahulah ya, awaknya tuh hirang kawan aja. Tuh gibah tuh. Nyambati nitu gibah tuh sudah berdosa di muntung, walaupun bujur. Atau misalnya, inya tuh bujur aja pang putih ya, tapi tuh panau banar aja saikungan jar. Nah, bujur panau tuh bujur, tapi gibah jua itu. Baranai pang. Ha, baranai pang nya menyambati kekurangan orang, kekurangan fisik orang. Ha. Atau misalnya apa, nasabnya jua kada boleh. Jadi nasab itu kayak keturunannya tuh, tahu lah, anaknya tuh tujuh nyabu. Nah, itu abahnya tuh mendengar anaknya disambati, nyaman lah hati abahnya tuh. Pasti kada nyaman disambati. Kita menyambati tuh, atau abah, nah anu, tahu lah, inya tuh kainya datunya tuh maling bahari. Berarti memburukakan nasabnya tuh, nyaman lah kita tuh bisi. Memang kai kita, abah kita maling, tapi bertobat pang sudah. Ada memandirakan, nyaman lah. Nyaman lah. Sedangkan Nabi tuh, Nabi kita bisi kawan, bisi sahabat namanya Ikrimah. Ikrimah tuh lalakian, abahnya Abu Jahal. Abu Jahal tuh kafir, memusuhi Nabi. Terkenal Abu Jahal tuh memusuhi banar lawan Nabi. Mati kafir, tapi bisi anak namanya Ikrimah, Islam, beislam. Beislam, Islamnya bagus, jadi sahabat Nabi. Nabi tuh menjaga perasaan Ikrimah tuh. Kada pernah Nabi tu menyambat keburukan Abu Jahal di hadapan Ikrimah. Saking menjaga perasaan Ikrimah. Nah, Ikrimah misalnya, abah ikam tu jahat banar wan aku. Kaya apa perasaan Ikrimah tu? Kada nyaman. Atau misalnya bapandir lawan sahabat lain, Abu Bakar tahu lah. Tu abahnya Ikrimah bahari tu jahat banar wan aku nya. Oh, itu Nabi kada pernah kaya itu. Nah, Nabi tu menjaga perasaan Ikrimah sehingga kada pernah sidin menyambat apa. Walaupun sebenarnya Abu Jahal tu memusuhi banar lawan Nabi, tapi Nabi kada pernah nyambat keburukan-keburukan Abu Jahal di hadapan Ikrimah karena menjaga perasaan Ikrimah. Sama jua kita tuh. Ya kalo, kada boleh kita menyambati keburukan nasab seseorang. Nah, inya ni keturunan hantu Mariaban misalnya, ya kalo, hantu keturunan apa misalnya, ya kalo. Nah, kada boleh. Nah, perangainya, nah, tadi kan badannya, fisiknya, nasabnya, perangainya, perangainya tuh tingkah lakunya, tahu lah. Kawan apa? Saruannya tuh saruan, pengencangnya makan pada urang ya. Nah, itu gibah jua ngarannya. Heeh, tersinggung inya nang dipandir tu bila dangar dosa. Inya datang pandudiannya aja. Bila urang handak berdoa, nya datang jar, taqabbalallahu minkum, pengencangnya makan jar. Nah, kalo itu berdosa kita nyambati urang kita. Walaupun sebenarnya memang mengantukan banar inya tu jar. Nah, kada boleh kita menyambati. Baranai pang kita. Baranai pang kita. Nah, sampai-sampai nah pakaiannya tuh, pakaiannya. Misalnya tulak ke majelis pina malain pada urang. Apa? Urang pakai baju bagus, inya pakai baju singlet. Ah, apa ngitu ya? Walaupun dalam hati kalau tadi buruk sangka dah dalam hati. Dalam hati buruk sangka dah dalam hati. Apa itu ya kada baadab lalu ya. Kada, urang ke majelis ilmu tuh bagus pakaiannya rapi, ini ja bebaju nang singlet ngitu ja kelihatan katiak ja. Sebenarnya kada baadab tuh saurang kada baadab. Kenapa? Karena pangkalnya adab tuh baik sangka. Amun urang tuh buruk sangka, itu adabnya dipertanyakan. Pangkalnya adab tuh hati baik sangka wan urang. Bila buruk sangka, itu adabnya cedera. Berarti nang menyangka, menyambati itu kada baadab. Bukan baju singlet nitu. Cakanya pang baik sangka. Mungkin pakaiannya nitu-nitu aja, mungkin ditapas. Nitu aja inya. Kan untung kalo inya hadir ke majelis ilmu, nya ada urang bapikiran, wah, saurang ni baju kadada nang bagusnya, kalu ha tulak ke majelis ilmu. Heh, tabagus inya tadi, biar aja aku ja kaya apa kah disangka urang, yang penting aku hadir, niatnya hadir ke majelis ilmu, biar aja aku baju singlet kah, karena bajuku ditapas pang lagi. Heh, bagus kalo kaya itu. Nah, ada kisah, kisah seorang habaib, seorang habaib, ulama besar lah ibaratnya tuh. Sidin ini kaya di mobil handak bepergian ke mana gitu nah. Umpat jua nang jamaah-jamaah sini, umpat jua rombongan. Sakalinya ada bebinian. Bebinian ni pakaiannya seksi. Pakaiannya seksi, baju abang ai. Datang ka anu, ka wadah habaib tuh, bapandir. Jamaahnya melihatakan, bah, jar, bebinian nang kada tahu dibasa nang ini, kada baadab lalu, datang ke tuan guru, bapandir, maka parak banar. Amun kaya handak tacium tuan guru sudah. Nah, buruk sangka tuh. Sakalinya sudah. Sakalinya dikisahkan tuan guru, tahulah ikam bebinian tadi. Jadi dikira orang tadi, orang nang jamaah tadi orang apa? Inya tu perempuan yang hanyar masuk Islam. Inya tu handak banar menutup auratnya. Cuman inya menyembunyikan keislamannya supaya aman nyawanya. Karena seandainya inya tu bakarudung, kaya identitasnya sebagai seorang muslimah tu kelihatan, inya tu dibunuh keluarganya. Nah, artinya orang baik tuh, perempuan tuh orang baik, hanyar masuk Islam. Curhat wan Habib tadi, ulun handak banar nah, anu, bapakaian nang kaya muslimah menutup aurat, cuman ulun ini bila bapandir nang kaya itu, ulun ini dicurigai keluarga ulun, pasti ulun dibunuh. Berarti inya tuh kada badosa ngarannya tuh, apa namanya, menjaga apa nyawanya, terpaksa. Akhirnya menyesal ai nang buhan jamaah tadi. Astagfirullah, kami sudah buruk sangka lawan urang. Kita kada kawa menyangka orang tuh, perempuan tuh perempuan yang kada bagus, ternyata inya Handak banar menutup aurat, cuman karena lingkungannya kada mendukung, nyawanya terancam. Bagus lah tuh. Jadi kita tuh hati-hati kepada orang tuh, jangan menyangka buruk, nyangka baik aja. Nah, sampai-sampai pakaiannya, rumahnya, kita tuh bilang ke rumah orang. Misalnya disuruh orang misalnya apa, kopi kah atau teh kah, cangkirnya aja pina meriget, misalnya tah, pina minyar cangkirnya, kita mah kawan, rigat banar cangkirnya. Itu gibah sudah. Jangan nyawang banar ai pang, rigat tu rigat ai. Rigat banar rumah, bahamburan banar rumah ini. Atau bekisah, pas bulik bekisah lawan bini. Umanya, bahamburan rumahnya jar. Anu jar, nang basuhannya betumpuk aja. Kadida kabakal dibasuhi jar. Nah, itu kita kada karasaan menyambati jua tah. Gibah jua nih tah. Gibah jua tah. Sampai-sampai lah anu ternaknya tah, kendaraannya apakah? Nah, kendaraannya tuh disambati itu gibah jua. Itu aja lawas banar jar, itu jar. Apa kada pelatnya kada dihidupi jar, mati lalu jar. Oh, nah, itu kada boleh jua nyambati itu. Atau misalnya kambingnya nitu jar. Lain misalnya lah anu kada tahu orangnya, nih menyambat orangnya kan. Inya tu jar ayamnya tu jar belepas ai ke situ kamari jar, bailari pelatar urang jar. Oh jar. Itu kada boleh jua. Kada boleh jua. Tuh seandainya mendangar ampun ayam tu inya tersinggung. Dosa jua kita. Dosa. Jadi gibah tuh di ucapan bisa. Kalau di akhir zaman ini kan lewat sosial media ditulis, makanya diketik. Makanya jar urang tangan ini lidah nang betulang. Kalau ini lidah kada betulang, di tangan nih lidah nang betulang, betulang lo nih. Artinya inya bepandir jua, bepandirnya nah ngechat atau maulah status menyambati urang. Dosa jua artinya. Nah, apalagi tersebar misalnya berita-berita nang anu orang, atau dengan isyarat kada boleh jua dengan isyarat. Contohnya minta maaf lah, kadida pang urang sini nang punya fisik yang kurang lah. Misalnya anggaplah misalnya orangnya ini misalnya orang aja, nah kayak itu kalau ada orang karena belawakan itu, misalnya kan mau lulut kawan, wah, ya, artinya kawan ini bisa penyakit nang kaya ini tuh gibah jua ngarannya walaupun dengan isyarat. Sampai-sampai jar kita tuh apa namanya bajalan di hadapan orang nang kada usah gin disambat lah anunya nih, kaya apa ya contohnya ya, pokoknya di balakang orang nang punya fisik nang kurang lah, lalu kita mencontohakan kaya itu jua, kawan kita tatawaan melihat itu gibah jua, walaupun kita kada bepandir, kada ucap. Bisa ja lah pian membayang-bayangkan kita ada misalnya orang bejalan, orang ini misalnya punya cacat fisik napa kah, kada boleh sambat kalo tah. Lalu kisah kita lawan kakawanan bakumpulan di pos, kisah mencontohakan kaytu jua. Cuma niatnya mengejek, tatawaan nang lain tuh, tuh gibah jua ngarannya. Pokoknya kada boleh pang nyambati-nyambati orang tuh, kekurangan orang tuh kada boleh disambati. Karena itu ciptaan Allah. Sama kita menyambati Allah Ta'ala. Pokoknya kita anu pandang hikmahnya aja, ada hikmahnya Tuhan mengolahkan kayak ini. Nah, artinya kan kita tuh bersyukur, bersyukur dalam hati, jangan menyambati orang, bersyukur aku nih diberi fisik nang sempurna ya. Dalam hati aja pang, jangan di anu lah, jangan dipandir. Nah, kekurangan orang itu. Nah, jadi itu tadilah, hati-hati ya kita bepandir nih, bepandir sedikit aja ujar Rasulullah, pandiran itu bila dicampur dengan pandiran yang kada bagus campur dengan lautan, lautan itu menjadi membusuk saking baunya, bau busuknya nang kita pandir. Nah, mudahan Allah Ta'ala menjaga iman kita, menjaga akhlak kita, sehingga kita selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.